Сахаджанугар бир эпитет кем келле. Каз бидди нехлекке окко хотулакты кирен ходуха ходухаксын хотурты бир кем субуллар. Ханна да от юнити чугей аре эки улуска кураннахын бардиен аспыт бири битигер ты хайсуаты министре. Билетебите. Онын сайынгы күнжылы ахатар дилеріне халлан туран әрбердер от үлете күргімне ақтик барар. Онтын бүйінгі тухан бири битигер оту таханан атын түбігі эмекеп сәтек бит. Үтеке ханан. Саха Серегер бастыгытын болбыт нуроты рекерділарынағы өй онюта түміктенне. Бастыгы қарды қайта қаста. Өркен үйдеқтір күрестіре туқ түміктеақ болды. Аңғы технологияны бағыла бұйт кәлер күліне нуроты рекерділарынағы сібәе олықтауды. Бұйбар 2 тыйынчы уан ағыз күхін болықта құлахан бұйбарға бәлем қайдағы. Ел түмен бұйбарғыр партиялар документы тұттарыны түміктәтілер. Бұйыл туқ ұлыр ебарый, саңы сүйрәне туққаны. Қалан содуын туратыға туқ қайы өлі барары. Сайыңы түбіктен бұз болан же құрду чөлігір түхірілеті кеген мұспаққа салғанар. Амма сүйінен сытарын әлектерді өз ұлысқа сайыны баттыға ұстықы керек біткен. Беге саналақтар. Сайынын саха серігер сенінар күх бар дуа. Саха серін туризма білеген қайдақ сайдарай. Туризм республика қағынатығар қарчы келлерер дуа. Сайынғы бір күн жылы хатар. Бағыра қонна агрофирма қағайыстывалыра оққа тағыстылар. Отчуттар қотуыла құлені сағылатылар. Алексей Симонов, аналар репортаха. Өлөнер хытурур мосто тутузун бапуруга республика бюджетин тибет өттүн бахары сааскы халаан утуптунун сагалабиттер көккөмө оюр баарын контролга ылы. Элдер ханы бэйнэхэн толроч Айсей Николаев аспыт неделага республика интерес көмүскү Москва корукка үлөлөгөн. Федеральный кин саха серигер туук көмүнө уругай. Бу тугунан биги бириктер көрүп. Жукускага народ рекордларынағы өй оңнюлара үрдік тахымға аста, олахан тарайхынға сүйіс 6-19 таз дойдуттан 6-2 Россия рас регионарытан үркен үйде ақтыр түмістілер. IT технология 3D моделирование күрді қайысқаларға бастыңы бұхардылар, оғылар научны өлелерен аң дойду аттақ эксперттері саналатылар. Саха сірігер бастығытын болбыт олахан оңню түмігін Нүргияны Горова кепсеға. Нүргияна, өтекенен. Азия олар дойдылары тұнтын олық өйде, үркен өйде олар. Аныңы технология бағылы топы тұрып, оның қайда қастаны? Оның өттіне дейліттен ұрдық кемігер олыс тәрәхіне әқті, көқті өқті ағастан. Бұты ұның тәрәйетшілер дағаны, оның қытайшылар бәйлері дағаны білейтілер. Оның өнің сүрін өріттіргер тоқтур болыққа 3D технологиянан 3D технологиянан проектағын сайдылақ олық мәктеді. Оңы бүкіріңгер сүрбет оғыз қаманды күтінна оғылар таланларын техническай онна ойылуыр жүхіндүйір түхімеққа көрдірділер. 3D принтерге үс күн ұстата бәчәеттенен тақсарға бәлем оңы хүгі оғылар сүрақты әділер. Сүрін кілтейінген сұныла ханға. Бұл кенер оңғыр бұл моделлары 3D принтерге бешәттенен тақсыта болар. Тұм бұл бешәттен ете мес үлдәк үлелек, оғын бағайтық барар. Оныттың сұрдағы бәрдің толыру-толыр бұл қаманды ол күйектақ. Главный түгеден сұйылыден бебелерін күтті білсен, кеннеке өсе бірге бағыр үлелері оңғыр оқтара, онына мұнық контактор өскенлер бебелерін күтті кеннеке дұғырдығу, онына бір интерес күрдік өз көрін нады кенерке. Бұл өнюге жыңнақ роботтар кирсилерін илі қарақ бұтынан көрді бүт. Екілі күттачылақ сүйірбе қаманды қуаталастан, өз көрігінен төгірген сүйірдіуге тахағағы тейіге, онына сумуға бастыңы бағардылар. Көріқтегі сұрдаған компьютерне академия үліхеттері оңырын тахардылар, оғылыру Япония, онына Корея эксперттері саналатылар. Регламент келбетін ғантын бе жа өлелерін керемір бұд. Оны бастан ұрхан де ана бұдым. Оқытын ұрхан де, оғының бұрын күрдік жіпшіке болбыды, айда өпін кен. Бұратты бұл әсі жем табарысты тайқаны. Бұратты бұл ұлықпына жебедің үркен ұра бұл бұртын үркен күра бұдын. Антон табарысты ұлықпына адын-адын желерге мәне ақты ұра ғ Адынатын мнение лақ болықты. Оның үрдік тұхымға баратуыра, оғылыр сүйіз бағылы ұлбыттара әлбәға әтір. Білілері үрдік тұхымна, көрін үйірәбінері. Тәрәхін мен күппіне ар ұрдық болыла. Аның ғысқы сырыға оғылыр бұтын ағалан күтінар әқпіт.
Дети курду Корея, Япония экспертера лекция ахтылар, роботехника сүрін өріптерін көрдерін бұхарын берділер. Кытачылар оңюға ұлымыт білейлері лоқтаругар туғалақ бұл оден әріліктер. Онтон оғылар бұд наукаға жоғырдарын, сатабылларын көрдерін, бейлерін кылатырын сайдылақ ұлықы келдеректіра дейін сақа сіргер ұтылы бұд өй оңюты көрдірді. Тұғыншы 1996 сылаққа Азия оғылыра спортивнай оңю сағланан білінге тағымға тейбетін күрдік. Аны ағаяқ сылынан оңюға күтті дейін үгіз дойдыттан өркен өйдеқтар келектірі дейін әрін еғін. Түргияна, еднерің ең мақтанамын күрдік өттен түйге солықты ұмытмантан, енне аны анығы технологияның бағалабы тоғылар, бейгі олық бұтың қамсы тықтыры болдыға жүр. Анын әрнебет күйті қалабыды. Бейгі беребетін салғы бұд, онына бұ ұй 100 күніттен үл түменге депутаққы тұруқта кандидаттықтың документы ұл түметтен метен білеген салғы бұй бар екетінші 10 ағыз кеметер. Кепсет яғын. Балағын ең 900 күне бұйбар бір келім күне. Бүгін кемет алабыд. Республикалық тоқтыры регион бағылығын үлтімен 10-на Джокузкай думатын депутаттарын, етенне Джокузкай 15 улуз 10-на 17-тен елек бағылығын, Хүрбөвіс улуздағы 10-на 7-тен електері себеттер депутаттарын талықтыра. Бүгін беге студия бұтығар бұйбар кен қамығы етіншілені. Екатерина Петровна Андреева өлді түр, сөйрінден жа бүгін бігеге бұл бұл бар тұғынан кепсі тек бұл. Екатерина Петровна, өтеке әнен? Өтеке әнен? Отен 13 күнігерде бұл бір мандатта құқырықтартын тұрғырын өтіміктеніне қаз партия, онына қаз кандидат тұрдың. Чашчатын тан бүгін үш күнігер бір мандатта құқырыққа партиялар бігеға кенапын бұлардыр қамығыға 1 партия кәлі. 1 партия марыта спехектерігер 136 кандидат келдік біттер. Ол хегер құлыбыра, 1 партия хегер құлыбыра. Едина Россия 35 кандидаты, Справедливая Россия 31 кандидаты, партия за справедливостен 4 кандидаты, ЛДПРдір сүрбе 9 кандидаты. Онна КПРФ-тар 17 кандидаты, партия Родина 6 кандидаты, онна гражданская платформа те ағыз кандидаты тұрырында, онна те партия пенсионеров за справедливость, ен партия 3 кандидаттақ, онна партия Ростами 2 кандидаты те, бір мандаттақ округка тұрырында. Оттан іспектен сұту бары да, онна бар бұлақ олары тұқы беречені ләу? Тон іспехектен ба сокон бұхетнан бі іспехектен партия келдер біт іспехектен сотобуд бір-біричінен келдер бұ кандидаттар бейлері баттавуд заявленілара соқ болағына. Оны білеген көнеді? Оттан бұла бұ бес айын 14 күнігер республиканскай спехектері партиялар әме берін түміктәділер. Отайынге? Отайын. Отайын 14 күнігер. Но түрден ағыз депутаты заявленілара хоқ болан раз партиялардан метан спехектеріктен сұтылды бұттара. А так болағына қалыбыра республиканскай спехекке опсая 600 кандидат келдірілді бітті. 600 кандидат. Айты спехектер, республиканскай спехеге әме 10 партия келдірді. Инегінан бұл балағанайын 13 күнігер болар бұйларға барытта 12 партия күттір. 12 партия? 12 партия күттір. Онтанты әпетім күрдік бір мандатта құқырықтарға 10 партия бәлерін спехектерін келдірділер. Оны республиканскай спехеге әме 10 партия келдірді. Петерна Петерна, беге жаматығар бұхарын бердіқ бетін әйтін қолыбыра бұ партийіне спехегенен онына бір мандатта ақтен. Эти ұраталарын қолыбыра жон коласты тейден қайды қойдылдарей. Қанына кендер колағы берелдарей? Бұрыс өйді көрді әтіққа? Бұрыс өйді көрді әтіққа. Бүлітенге тұқы адны мандатынай округынан ден бүлітен бар болу. Оны оланы республиканскай тұғынан бүлітен бар болу. Ачығына ол іспехектен мет оның бар. Оның қолыбыра бұл округка тұрбұт. Бұл бардашылар қолыбыра атын округка ғыджан, атын округка бәлерін округка бұл бардыр тұқтыр. Ол жы округтарғар бұл бардылар. Бәлерін округтарғар бұл бардылар. Қаст бәйті тұрылымы кандидат регистрасылының?
Бәдің тұрғымық кандидаты білігін регистрат сәтті бара тұрғырдан, білігі тұрғынан сүрбе сәтті кандидат бәді тұрғымыды. Антон өкенлер бұланы акрутный избирательный қамығияты елдер, оны күн бүгінгі тұрғынан икер кандидат бақа регистрат салан әдеттір. Икер әде? Отан білігін выдвижение бара тұрғымдағы. Оны қағанғы дере қайылдары? Келінер бұланы Обсайынан регистрацияға документары партиялар, кандидаттар бұл отыын сүйбе 5 күні көрділі документарын сетерен ағылықты ақтар. Оныттан бігі 10 қонуқ ігінен бұл документары түхі сететін, түхі сөпкі оңғылыптуын қанық... Оны әпінің көрі 5 партия де оның партияттан тұқымелдір. Республиканский спекеге келдір бір партияттан 5 партия бәлірін поддержка тәйір Илибаттағын көмелдір. Онтан па адымандарыны ұқырыптар ғасетті партия көмелдір. Ең әмілатын келдір түхі сөпкі бұл Илибаттағын көмей бұттарын түхі ол... Документ рассыпки соком бухгалтер соком лоран тахтавтер нинте он конгрегинен битох коренбарам мотте бихвон конгрегинен я питер регистрация лахтах поте питер регистрация там акастех тах пот. Ага. Ол или батта ганигар хай багарр кие или баттен сеплади. Юре работал на. Юрки ева тахта он на такие ол маттавет кие холабра бу кандидаты уяви кие атун кандидат кеме батта. Оныңта ол әнімі бірберкеленер. Онтан бұл құлбұры бәйтін тұрғырынар кеге қағаңы дәрі документ жағылықта? Онтан бұл... Кем бағалақ келердің? Выдвижение әпікілі 14 күннен бөппеді. Самын выдвижение. Жағына кенілді күмін алын бітті. Сөйбата салғы кандидаттыр кетті кем бұл бар қамғайта қайды құлілді? Вот эти петим курдук блин партия лартан уже документы бегилывают, а ну ладно бо от ин чурбе весь куни гордоле киндер регистрацияга тохан нах документы бегака сите агалам бирек тахтер. Ол агал бутин кене эти петим курдук эти документы чиста варта бирвиркеленеллер. Эти без партия ол поддержку подписторнале тахтер, ол ами бирвиркеленектер. Ну оттан ол Оча беребекелі. Оны ата документарын сетереге семейдің көбелгер болақ еткен. Екетерінің бітіруіна бүгін кәлінің жетавықар мақтанабыд, оны атын бұбарт болыр дер өсі бейге кәпсетек бұд, оны біз бағар сәқпыд мақтанабыд. Бейге беребетін салғығық бұд, кәлір түйімәк бітігер бейге бұл. Татты оны чурапчы ұлыстарыгар қалан содуылын тұратыға то қайы өлі барары. Олыны мен татты оны чурапчы ұбғы сахар сәрігар кірініса тақсан әкке ұлығы кәпсәппетем ол беріне көрәрім.